Kuater siman pasá nos studiantenan, nos persalanan nobo a yega for di nos islanan na Hulanda. Anto nan a yega eigenlijk den un Hulanda nobo, un Hulanda di awe. Ki konseho lo bo por duna na nos studiantenan nobo ku a kaba di yega Hulanda? Ora mi tabata preparando pa e interview aki, mi a puntra mi mes ta kiko mi ke bisa e studiantenan. I mi ta bisa ku e e konseho ku mi ta bai duna awor aki ta un konseho hopi otro for di e konseho ku mi a duna algun añanan pasá. Añanan pasá mi a bisa studiante ora bo yega Hulanda, inburgeren is belangrijk. Dus sòru pa bo asimilá den komunidat, sòru pa bo buska amistatnan hulandes, pa bo ta mas tantu ku e grupo ei ya bo ta hasi bo mes na kas. Awor aki mi konseho ta otro. E Hulanda di awe i e kosnan ku ta pasando na Hulanda mi ke bisa nos studiantenan promé kos ta loke lo siguiente. Ora bo yega akinan, buska bo hendenan promé. Buska bo support system di Kòrsou, bo amistadesnan, esnan ku ta kushiná, esnan ku a biba akinan hopi tempu kaba, esnan ku a bai skol akinan. Dikon? Pasobra Hulanda a kambia masha hopi mes. I e komunidat di Hulanda a bira un komunidat masha egoista mes i tambe bo ta mira ku tin hopi mas diskriminashon, hopi mas rasismo, hopi mas isolashon di nos hendenan. I mi ta kere pa nos studiantenan por ta bon, pa nan kai bon, nan mester di nan hendenan. I tambe dor ku mi ta mira ku e e ayudo pa nos muchanan a bira asina ménos. Mi ke men tin kosnan ku ta yuda bovot ku nan tin BSN antes ku nan bin tur e kosnan. Pero e sintimentu di mi ta aki, ik hoor erbij, esei ta hopi ménos den e Hulanda di awendia. Dus mi ta bisa promé kos, buska bo hendenan i hala serka di nan i sòru ku kualke kos bo ta pasando den dje ku bo tin maske ta un òf dos hende ku bo por kue telefòn, hisa telefòn, bèl nan i papia ku nan i puntra nan i bisa nan konta nan ki ta pasando akinan. Dus dat is één. E di dos kos mi ke bisa nan ta, ta konsiente ku awor aki Hulanda tin hopi loke nos ta bisa xenofobie. Xenofobie ta bo ta mira ku akinanan bo ta mira ku e hendenan ta kuminsá pensa ku e tur esnan ku a bin di pafó a bin akinan Hulanda pa tuma loke ta di nos. I e xenofobia bo ta mira den e tratamentu di hendenan ku ta otro. Sowiso nos tin e problemanan di asil, no, tur hende a wak esei kaba, pero mi ta mira tambe den komunidat ku manera bo a bisa, bo ta bisa ku bo no ta di Hulanda, bo ta bin di djafó, e agreshon ta subi. Hende ta kuminsá wak bo otro, papia otro ku bo, ántes tambe, pero mas. I dikon mas? Pasobra awor aki na Hulanda bo ta mira ku e populashon a bira hopi mas hende grandi ku ántes. Antes Hulanda ta tin mas hendenan yong y mi no ke falta niun hende respet, pero e nivel di ignoransha den e hendenan di edad mas grandi na Hulanda ta hopi mas haltu. Bo ta tende nan tambe ora bo ta interview nan, bo ta tende ta bisa si tur hende aki ta bin akinan, bo ta mira tambe ku hopi di nan bijvoorbeeld ta steun e partido di Wilders y tur e partidonan ku ta ban bisa isola hende. Dus Pa e kos ei mi ta bisa bo tin ku para fuerte riba bo pianan i bo mester tambe sa ku e Hulanda ku ta nos konosé ku ta tin man habrí pa nos hendenan, e mannan a kuminsá sera poko poko. Pa ku skol mi ta bisa ku e gobièrnu aki, e gobièrnu ku a kai, danki Dios ku nan a kai, pero nan a tuma hopi desishonnan ku ta hopi, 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 hoe zeg je dat? Hopi ku ta kousa hopi daño pa nos sistema di edukashon. Wilders mes a bisa ku e intelektuelnan, kesnan ku ta sabí, nan tabata tin muchu ruimte, nan tabata tin muchu, manera ta bisa nos tabata muchu woke. Dus nan a bin ku e plannan pa pa kita sèn for di onderwijs, ya nan ta sòru ku e hendenan woke, e hendenan ku tin ideanan otro, nan ta sera boka poko. Pero kiko esei a pone na nos sistema edukashon di edukashon aki na Hulanda? Awor aki bo ta mira bijvoorbeeld nos nos richtingnan ingles, hopi di nan no tei mas. Bo ta mira ku na Amsterdam nan a sera nan psychology department ku tabata na ingles, tur e tipo di kosnan. I bo ta mira ku tin ménos sèn. I ora tin ménos sèn na onderwijs. Tur e instanshanan di edukashon ta kuminsá pone otro prioridat. I e prioridatnan ku ántes por ta nos ta tin bijvoorbeeld pa sòru pa nos studiantenan antiliano, esei a bira un prioridat ménos. I no ku nan no ta importante, nan ta importante, pero nos tin otro kosnan, bijvoorbeeld kon nos ta yega ku nos budget, kon nos ta sòru ku nos klasnan ta yena, pasobra hopi studiantenan ta skohe di no vòlg un hbo-studie mas. Dus e klasnan ta birando chikitu, e sèn ta birando ménos, dus e prioridatnan ta kambia. Nos no tin tempu mas pa abo komo studiante bisa, e aña aki mi ta purba e opleiding aki, otro aña mi ta purba e otro. Nee. I tambe bosan ta mira e finansiamentu di edukashon aki tambe ta un desaster. E e beurs ku bo ta haña, het is nu volgens mij duizend euro, bai kuminsá wak un kamber di vijf, zeshonderd euro. Bo tin ku paga verzekering, bo tin ku paga internet. Ora luna kaba si bo keda ku 150 euro ta hopi. Dus Hulanda a bira hopi duru, hopi friu, sin emoshon i sin kuido pa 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 hende propio. I esei ta pone ku mi ke bisa e studiantenan hala mas serka di bo hendenan pasobra lo bo mester di nan aki. Di tur lokual ku mi ta tende mi ta mester konkluí ku Hulanda awe a bira un lugá mas difísil sigur pa un studiante ku e tabata dies, binti, trinta, kuarenta aña pasá? Sigur ku sí. Ami ta di opinion ku Hulanda a bira hopi mas difísil i mi ta mir'é tambe. E e kantidat di studiantenan ku ta yega serka mi ku ta yora, ku ta bisa ku nan a mak mee kosnan di rasismo i diskriminashon den klas i tambe ku nan a klag i tur hende ta manera ya, bosan semper ta bin ku diskriminashon keseinan. Bo ta mira tambe ku hopi ta bisa ha bosan ta bia akinan pero bosan no ta hasi nada. Bo ta mira tambe ku tin Hogeschoolnan ku ounke nan ta trahando pa drecha situashon di studiante, ainda tin hogeschool ku ta bisa, ya, bo sa, eigenlijk e grupo di studiantenan aki nos no ke nan ègt pasobra nos ta, bo sa, nan ta, nan ta kousa nos tòg hopi preokupashon. Ku e pa kolmo no ta asina, hè. Pasobra si ami wak e studiantenan, ban bisa e studiantenan hulandes, esnan blanku, Nan tin mas problema ku nos muchanan. Pero esaki ta nan pais i bo ta mira e fasilidatnan pa nan ta hopi mas pa ku nos. Mi ta haña ku ora nos studiantenan bin e promé kos ku bo ta tende ta hè hè, ta heb je ze weer, nan mester di esaki, mester di esaya. I esei ta pone ku nos studiantenan tin e duru. Ya. Finalmente mi ke puntra bo, studiantenan ku no tin hopi famia òf no tin famia at all na Hulanda i ku por ta ta eksperensi'é komo un poko difísil pa hasi tuma e promé pasonan pa por yega na e nètwèrk di lokual bo ta bisa bo mes hendenan aki na Hulanda. Tin organisashonnan òf instansianan ku nan por yega bati na porta i tòg haña un entrada den e nètwèrk? E e promé kos ku mi ta bisa ta ora bo yega na un skol, Buska bijvoorbeeld e studentvereniging. Bijvoorbeeld na Arnhem kesei nan tin han huntu. Mi ta yama nan especialmente pasobra e trabou ku nan ta hasiendo ta tremendo. Han huntu ta un un studentvereniging kaminda nan ta yuda studiantenan. Nan bo tin workshops, bo tin training. Dus ora bo yega na e skol trata di lokalisa hendenan di bo pais i nan mes ta yuda pasobra kada stad tin nan mes kosnan. Na Rotterdam tambe tin varios kamindanan ku bo bati na porta na dje, pero tambe bai papia na skol ku bo dekan. Mi sa ku ta un kos no ta fásil pa nos studiantenan, pero bai i hasiele pasobra e skol tin e deber pa yuda bo tambe eh si bo tin problema. Si bo tin problemanan finansiero no keda kuné. Bai na bo dekan i bai bisa ku hepa mi no por paga skol, tin kaminda mi por pidi un fonds, tur e tipo di kosnan tin pa yuda studiantenan. Jean-Marie, masha masha danki pa bo tempu. Di nada.